pengajian gak sapatan jodoh. Oleh karena pengajian dia pentingkan gitu. Biasa kali dari bidalah di agama. Oleh kamu lagi silami oleh kamu gitu. Masa Allah tubuh. Ini kajian kami baca. Hai saudara, ayah ribu di mana hai? Elok tak kulit. Ayah mal dan iman, ayah lihatlah pulau darah Tuhan. Allah darah Allah, di Tuhan rahmat, dijadikan tubuh. Banyak salapan, ayah di luar, ayah di dalam, onan ampe di luar, ada saudara boya. Daki yang dosa jalan. Orang ayo tulai pun demikian. Semua di luar Nene tampaknya dia. ayah pemiluinya akan berjalan menantikan suruh negara di dalam. Onan sampai di dalam. Anda ingati oleh hati jatuh dosa joli rabu demikian lagi kampenya itu sampai oleh sama menurut kepada hati Allah doa Tuhan, oh anda ingati. janganlah kita duduk tamanum duduk bersama berkampung-kampung. Misalkan pulau hati jo jantung. Semisal sangkan berisi buruk. Hai mari pada Tuhan jangan tergantung oleh manusia galuh. Hai palil berakal hati jo jantung. Sungguh semisal semisal buruk. Di dalam sangkar melahirkan hidup sukar mangana. Halai sukar menyusun jangan terlengah. Sungguh itu bunyi pitua. Diketahui Nenek tubuh dengan kasar. Ampelah di dalam dan ampe di luar. Wahai sahabat tulang saudara, oleh tubuh salapan saudara dibaca. Ona kami terangkan anda lah jago. Anda fahamkan bersama-sama iyo hati itu saumpama rajo oleh batu juga oleh mahir kayu. Hai barampe di luar menjadi mantijo. Batiko di dalam hai jadi dubalanya. Agar ajo hati bagai semuanya. Yang lagi yang gotoh dengan ampe. Apabila rajo akan barangke oleh semuanya pai dalam bejo capek oleh semua
ketawi Painan kasayun halui Lago indah yo basisi Alay wahai iyo sudaro Iyo andai iyo dan tolan ujud muas anda besokan Umpama panang dengan kuindah Ayo kalau iyo to kusui Owai anda diselesaikan Demikian iyo lagi anak sursi anak ada Dikana juhai nasirna ada ame asanya Cukup bilang Alai api iyo doai Oi duai sajalan Iyo angin iyo jotana Iyo pun demikian api itu darah itu oleh ionde air itu Tulang dengan kita Hai tanah itu Beda kita Hai tanah itu Daging kita Alai wahai iyo saudaro Wahai hati iyo susah Oleh ibu iyo hatiku Oleh bukan iyo Anasirna Adam Begitulah sudah api dan air Angin dan tanah Apabila iyo sampai Iwalemu ajalula Oleh pasang iyo ma'rifat Oleh nak jangan iyo batukan Aduh banan Tuhan Hai malaikat naidenya Allah Wai mati malakamu di dalam nan iyo dan kulima Oh di dalam iyo kulima la ilaha illallah Sawatu lagi dengar imanat syariat kok indah aduh batorika Torikan ko indah Adoba hakikan Hakikan ko indah Adoba maifan asa umpamu padi endah indah baure Batangnya mati Batangnya mati Menguat agape Jadilah lapar di kapwa akhirat Sawatunya lagi Oh dengar dari Tuhan Syariat jalan Syariat jalan Torikat jalan Hakikat itu Kesudahan jalan Marifat ionyo itu samparo no simpan Wahai saudara Hayati nan kusa
dipakai, mati ditumpang, ala ko salah saya. Masukkan ko panu apabila ko sampai. Tunggulah sasai, tunggulah sasai, ay matuhay badaray, datanglah rupo, hindi macam berbagai. Mangatun kang rupoy ay taguyo layay ko. Di dalam iyong pengajian, dali alammu. Di jalan lumau, di situ natantu. Tarang-tarang bana, hindi surahnya itu, nyatukan mana, nyatukan mana, pahamnya itu, surahnya itu, Kalau datang hidup dipakai, hindi mati ditumpah. Indangan kakana, ya kanala ilang. Alamat kanarako, alamat kanarako. Badan batuba, cukuy sagian, kajinan di kambang. Ngarang ngopi patarang minangkabaukan ado malanan mangato. Ay setiap-tiap pasilaway dulang kisinyo ya itu tanyo batanyo. Sekali batamu mencari rasu-rasu, dua kali di batamu kenalan atau saudara. 3 kali batamu tarakan batanyo. Tanyokan ganti, tanyokan ganti. Basi jo baso kan gantinyo si di dalam cirano. Aduh sana iyolah delang kisau, Ayo kami yokan batanyo. nanta kami yo ditanyokan. Ay kapadoy malam nangko. Omanya rancak ladinan tumbuh manimbang yo ditampik dengan ado. Malatakan iyo ay sesuatu ay kito ay kini yo ditampenyo. Akarano acara malam kini di bulanan sangi bersejarahnya. Ayo ay baulan maulud Nabi, itu ay junjungan kita. Dan samo-samo kita peringati, samo kita ambil dan intinya. Karena ay pisuyo de harinya nak sapayong ayon kinyo kita. Ditantang nan iyolah itu bana. Kini yo de kanay kami tanyo. Oh inilah tanyo kaun tua saudara, ay padolang kisau, ay konco nalamu, ay danga-dangakan mana, oi ko latanyo, ay inilah tanyo. Nak dapat sumpaan de kita basamu. Nak ado wasilan hai duduk bajago ditantang maulud Nabi. Hai nan kami tanyo, hai nan kami tanyo. Ay, ay, oh, ay, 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 Oh, ay, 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 anang mulong-mulong na peringati maulud lanangko. siapa iyo orangnya jauh masuk. Di mano dusun ojo na
ay akan mangato, ay akan mangato. Iya, oh, iya, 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 oh, oh, iya, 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 iya. Lah jadi sakit itu kami badanyo. Lain dado panjang-panjang, jelo-jelo. Jawablah tanyo, hai jo hati suku, hai jo rela hati. Oh menjawab tanyo, kami memasang nyotanyo, jolatunan sero, jolatunan sero. Iramanyo sedih, oh ma ibu-ibu, Iya, iya, oh iya. namo badaray, Iya, iya, oh iya. si ay mato, ay namuan ng jomblo, onde dapat jodoh, onde dapat jodoh. Hai, oh, iya, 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 iya. Oh, oh, iya, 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 iya. Ordenan no preti sinta ng punyo karayo. Iyo ayo ajay kefkan, liyaw duet inyo. Irama India, o iko na monyo. Dekanda hay pinonton, kanibariyo. O pasan ng malati, o di dalam dado, o di dalam dado. Chori-chori na jasanam, sapna tumhara. Curi-curi coba senam, dunia tumeh hai. Sapna jane, abate kikia hasanam, jamara jane, abate kikia hasanam, mere dil dia janae, dunia garege, Dunia garike. irama iyo India, baik tu caronyo. Tetapi artinya antah aku apa. Kami kado, takkan tu artinya, maklumlah kami India saruaso, bapak lain jantan, oh Mandela Batino, Mandelai Batino. itulah kandak na jomblo. Hai di malam wakini nangko. Oh tapi oh kandak oh kabakandak dek lalamu itu indah awaso. Karanolah hampir 7 tahun itu ay banai kiro-kiro. Kapaso iyo kami bari barang sado iyo detakao. Karanolah lamu indah abatamu lalamu indah abasu. Iyo kandak nan jomblo. Tiu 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 tiu. Oi Rama jo kisahnya tapi alang de babega mampir oi alang babega membari sikit sajo.
tapi Pak Lurah apunan tajati bunga siram jadi pucuk ubi Donyo cinta kan tumbuh di hati Rai bajanji indah doka balaki Tapi apa nan terjadi di kandung Adik lalawi jodoh ke kulit mani Apa salah denai oi dikandung Apa dosa denai bakinggakan Maafkan ya Mangapinangan orang Nopi tarimo Takut yo tukang silawat Dek musim corona ida ado undangannya Hilang dinan kalam lumrah saja Tagi jua dinan tarang tando de utuh Astagfirullah. Kamano malu di kaden nai bau Ai papai lagi dalam kantang Lagi yo pada nindang yo pada dayo Lai bakure kami basilawa tulang Alang babe kata lamaran dojo Alang babe sasarojo Hai situ juhala babanda dalam Anda macam pinang mudonyo Mulonyo cinta dia akan manggalam Iyo de ulah nomor PP-nya Iyo de ulah nomor HP-nya Masih lawat elah di malam nangko Amar datila iyo masjidnya Awanan bangsa indah tiap penyakit tibo Ama sinopi kini pasal pulo Ama sinopi baula pulo Ayam balik lebaran nak balik Kalau dihitung sayonyo lima Kalau merantau jam capek bapa ye Kau anak mama lamang inyang jua Kau anak mama lamang inyang jua Pagurau-gurau lah samalam nangko Pagurau-gurau yo silaw edulang Pujang nan jomblo yo pia ati wa ibo Salim mo idape kundi nagahari la siyang Salim mo idape hari la siyang Kami balai napasang muaro Kami ni anak dari si Junjung Kolam mujur dia Kiko marando Kapung kuasa masih tulang punggung Kapung kuasa masih tulang punggung Rantang namu pantang tantulah badelo-delo Mari kita ini udah nyopung Kasaka dari onem pagunung Mari dikandangkan tarekan kita Lain kapatulang kisah Kurang bari panamu Tolonglah sambung sasudaiku Ajo lagu narancang Ajo buah nasero Kaya tau jauh lagu Siran tak kodoh Ayo dipuri Kan jadi nyuh Adi sambil iyo bakanda Irama adi buwe ayo Irama dangdut kandan mudo Hai Roma Iyo irama Hai nan punyo Iyo karajo
sayang padamu. Rena, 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 namo istriku. Oh hanya satu dalam hatiku, kasihku pada dirimu, sungguh tiada duanya di dalam dunia. Namamu tertulis indah bagai intan mutiara, memancarkan cahaya asmara. Oh Rena, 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 namo lagunya. Hai iramanya dangdut ikut dia. Melati anca-anca lama mengurangi siu-siu. Tadi tambalayannya jo iramanan adalah Ayo irama, ayo padang pasir, sanjungan Nabi judul iramanya. Oh Asmidah, iyo darwis, Asmidah darwis nana punya karajo. Salim ya Rabbi alah Nabi ya Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmaina. Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmaina. Sayyidina Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar sahabat Nabi, Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad adalah junjungan kami. Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad hai junjungan kami. ayya Maulana ya Habibi, Ya Habibi, nanti kami kemudian hari. Ya Maulana, ya Habibi, Ya Habibi, nanti kami kemudian hari. Kalaulah tidak engkau menanti, beri syafaat oh ya Habibi. Kalaulah tidak engkau menanti, beri syafaat di hari nanti. Salim ya Salim ya Rabbi, Ala Nabi ya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmaina. Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmaina. ya Sayyidina Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar sahabat Nabi, Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Ya Maulana, ya Habibi, Ya Habibi, bila kami lagi hari nanti. Ya Maulana ya Habibi, Ya Habibi, bila kami kemudian hari. Kalaulah tidak engkau menanti, beri syafaat ya Habibi. Kalaulah tidak engkau menanti, beri syafaat di hari nanti. Allah jadi dahulu Dari kami berdua, hai lagi lah datanglah de kulit nanalah tibu. lego tangan nela panela la pena kagapalo. Kalau baci ciran latara di dado mari di Gandakan pada kaki doya padolan ki seorang gariban namu. Lai kami gandakan di muka basamu. Ayo lagu nara jado buanan se
zaman canggih pulau. Dalam iyo basilawat iyo tentu canggih pulau. Ladenan kami lada tarimu saja ada ulunya. Sampailah di hari dinilai dan bagi tujuh. Paca paralon di sawah balik, paca dipijak di dawi buntiang. Saja menonton dunia terbalik, apa-apa lah banyak lah mencuci piring.